Fy enw i yw Edie Crawford, ges i fy ngeni yn Rhydychen a ges i fy magu yn Aberaeron a nawr dwi'n byw yn Merthyr. Felly dwi'n chwarae cerddoriaeth R&B, hip-hop, soul a dwi'n cynhyrchu yn y tŷ gatref, defnyddio studio fy hunan i cynhyrchu fel EPs a pethau fel hynna. Dwi'n chwarae gitar a cwpl o offerynnau arall. Canu yn yr Eisteddfodau, canu efo fy chwaer, Kizzy, dysgu sut i canu a chwarae offerynnau. Hefyd o'n i'n licio mynd lawr i'r traeth yn Aberaeron, chwarae'r traeth, chwarae yn y môr. Yn fy amser sbar, dwi'n hoffi cynhyrchu yn y tŷ, creu pob math o cerddoriaeth, a hefyd gweithio efo cynhyrchydd eraill. Ar hyn o bryd dwi'n gweithio efo Sam Humphries o Calan.